नमस्ते शरण जी। ॐ वक्रतुण्डमहाकाय सूर्यकोटिसमप्रभ निर्विघ्नं कुरु मे देव सर्वकार्येषु सर्वदा। सरस्वती नमस्तुभ्यं वरदे कामरूपिणि विद्यारम्भं करिष्यामि सिद्धिर्भवतु मे सदा। गुरुर्ब्रह्मा गुरुर्विष्णुः गुरुर्देवो महेश्वरः गुरुः साक्षात् परं ब्रह्म तस्मै श्रीगुरवे नमः। ॐ सहना भवतु सहनौ भुनक्तु सह वीर्यं करवावहै तेजस्विनावधीतमस्तु मा विद्विषावहै। ॐ शान्तिः शान्तिः शान्तिः। अथ तृतीयोऽध्यायः ध्यानम्। ॐ उद्यद्भानुसहस्रकान्तिमरुणक्षौमां शिरोमालिकाम् रक्तालिप्तपयोधरां जपवटीं विद्यामभीतिं वरम् अस्ताब्जैर्दधतीं त्रिनेत्रविलसद्वक्त्रारविन्दश्रियम् देवीं बद्धहिमांशुरत्नमुकुटां वन्दे रविन्दस्थिताम्। ॐ ऋषिरुवाच। Arvind ji can start. Arvind ji, Sundara ji, Sonali ji, and finally Renuka ji. ॐ ध्यानम् अथ तृतीयोऽध्यायः ध्यानम्। ॐ उद्यद्भानुसहस्रकान्तिमरुणक्षौमां शिरोमालिकां रक्तालिप्तपयोधराञ्जपवटीं विद्यामभीतिं वरम् हस्ताब्जैर्दधतीं त्रिनेत्रविलसद्वक्त्रारविन्दश्रियम् देवीं बद्धहिमांशुरत्नमुकुटां वन्दे रविन्दस्थिताम्। ॐ ऋषिरुवाच। अथ तृतीयोऽध्यायः ध्यानम्। ॐ उद्यद्भानुसहस्रकान्तिमरुणक्षौमां शिरोमालिकां रक्तालिप्तपयोधराञ्जपवटीं विद्यामभीतिं वरम् हस्ताब्जैर्दधतीं त्रिनेत्रविलसद्वक्त्रारविन्दश्रियम् देवीं बद्धहिमांशुरत्नमुकुटां वन्दे रविन्दस्थिताम्। ॐ ऋषिरुवाच। अथ तृतीयोऽध्यायः ध्यानम्। ॐ उद्यद्भानुसहस्रकान्तिमरुणक्षौमां शिरोमालिकां रक्तालिप्तपयोधरां जपवटीं विन्दारभीतिं विद्यामभीतिं वरम् हस्ताब्जैर्दधतीं त्रिनेत्रविलसद्वक्तारविन्दश्रियम् देवीं बद्धहिमांशुरत्नमुकुटां वन्दे रविन्दस्थिताम्। ॐ ऋषिरुवाच। ध्यानम्। ॐ उद्यद्भानुसहस्रकान्तिमरुणक्षौमां शिरोमालिकां रक्तालिप्तपयोधरां जपवटीं विद्यामभीतिं वरम् हस्ताब्जैर्दधतीं त्रिनेत्रविलसद्वक्त्रारविन्दश्रियम्
देवीं बद्धहिमांशुरत्नमुकुटां वन्दे रविन्दस्थिताम् ॐ ऋषिरुवाच Shloka number 31. We did 26. Oh, 31. sorry. 30, up to 30 we did. ततगेवाशु पुरुषं देवी चिच्छेदसायकैः ततगेवाशु पुरुषं देवी चिच्छेदसायकैः तत एवाशु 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 पुरुषं देवी चिच्छेदसायकैः तं खड्गचर्मणा सार्धं ततः सोऽभून्महागजः तं खड्गचर्मणा सार्धं ततः सोऽभून्महागजः तं खड्गचर्म ततः सोऽभून्महागजः तं खड्गचर्मणा सार्धं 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 ततः सोऽभून्महागजः तत एवाशु पुरुषं देवी चिच्छेदसायकैः तं खड्गचर्मणा सार्धं ततः सोऽभून्महागजः तत एवाशु पुरुषं देवी चिच्छेदसायकैः तं खड्गचर्मणा सार्धं ततः सोऽभून्महागजः तथायकैः तं खड्गचर्मणा तत एवाशु पुरुषं देवी चिच्छेदसायकैः तं खड्गचर्मणा सार्धं ततः सोऽभून्महागजः. What happened to your net? Some problem is your side, Arvindji. Yeah, maybe you can keep your video camera off. We can only hear parts of it. Keep your camera off and audio also off. Am I not audible? Yeah, no, some there are Video some off. pause. Is it audible better now? Ah. तत एवाशु पुरुषं देवी चिच्छेदसायकैः
तं खड्गचर्मणा सार्धं ततः सोऽभून्महागजः तत एवाशु पुरुषं देवी चिच्छेदसायकैः तं खड्गचर्मणा सार्धं ततः सोऽभून्महागजः. Is it any better now, Sharanji? Only when you chant, Okay. I will know. Okay, I will try one more time. तत एवाशु पुरुषं देवी चिच्छेदसायकैः तं खड्गचर्मणा सार्धं ततः सोऽभून्महागजः तत एवाशु पुरुषं देवी चिच्छेदसायकैः तं खड्गचर्मणा सार्धं ततः सोऽभून्महागजः. I could hear your inner voice that time, but now external voice also. Okay. Yes. Sonaliji. तत एवाशु पुरुषं देवी चिच्छेदसायकैः तं खड्गचर्मणा सार्धं ततः सोऽभून्महागजः तत एवाशु पुरुषं देवी चिच्छेदसायकैः तं खड्गचर्मणा सार्धं ततः सोऽभून्महागजः तत एवाशु पुरुषं देवी चिच्छेदसायकैः तं खड्गचर्मणा सार्धं ततः सोऽभून्महागजः तत एवाशु पुरुषं देवी चिच्छेदसायकैः तं खड्गचर्मणा सार्धं ततः सोऽभून्महागजः. You remember the context? What is Simha. it? What is it? What was the what was the meaning of the shlokas we saw before? If you remember, then the context is She no. Pani means in a hand, you know, Khadga Pani she had in a hand. Chinnati. What she had in her hand. He turned into a Simha. Yeah, exactly. That is what. Yes, that Asura turned into a not Simha. The Asura, you know, the Asura took a form, different form, right? It took a form of a person with a sword in his hand. That person, Devi Chicheda. Chicheda is what lakara? Chid means to cut. The remote past duplication happens. Chicheda, she cut. Kadga Charmana Sardam. Kadga Charmana is Kadga is sword. So Tam Kadga Charmana Sardam Tataha. Then okay. First is Tata Evashu. Ashu means immediately, quickly. So Devi cut the person, the man, the Asura, he was Magisha, he appeared as a man with a sword in his hand and shield. Charma is protection. So that person also, Devi, she cut. Then what happened? Saha, again he, because of his Maya, magic power, he took the form of Mahagajaha, great elephant. Saha Abut, Abun Mahagajaha Sandhi. Abut is also Lakara, Lung Lakara. Lung. You remember in the class we just introduced. I mean, not just mentioned, not introduced. The Lung Lakara is not. It's not important now. Lung Lakara, past. Abut, that becomes Abun. Sandhi, Abut, Takara becomes Makara by Sandhi. Okay. Saha Abut Mahagajaha, he became an elephant. So Mahisha became a person and then now the person has become an elephant. Okay. Mahagajaha, great elephant. Mahagajaha, it's a compound. Mahancha, so Gajaha took the form of a great elephant. Now the next shloka, 32. So it's a fight between Devi and Asura. That is the context. Okay. Fight between the Devi and the Asura.
करेण च महासिंहं तं च कर्ष जगर्ज च करेण च महासिंहं तं च कर्ष जगर्ज च करेण च महासिंहं तञ्च कर्षजगर्ज च करेण च महासिंहं तञ्च कर्षजगर्ज च करेण च महासिंहं तञ्चकर्ष जगर्ज च करेण च महासिंहं तञ्चकर्ष जगर्ज च करेण च महासिंहं तं च कर्षजगर्ज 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 च Dhatu is garj. Now, what happened to the dhatu? जगर्ज It was Garjati, garjataha, garjanti, right? Yes. It is graj. Graj become garj. yeah. Similarly, here, karsha. The dhatu must be krish. Krish to Krish. drag, to pull. So krish becomes krish plus shab. Upada is r, become karsha, right? Yeah. Remember? Ah, Lat lakara. Yes. Now yes. the remote past, therefore you can see the duplication. Chakarsha. He dragged, he pulled, then he roared. Right? Past, remote past it is. So we will convert, suppose, when we explain, we convert into a present tense for the sake of convenience. Karshati. Karshati, garjati. Garjati. That Mahagajaha, Mahasimham is a lion, which is the Vahana of the Devi. That Mahagajaha, the great elephant, that is Yasura, who took the form of a great elephant. Karena, by his hand, he pulled the great lion, that is Vahana of the Devi. Karshati, Garjati cha. Okay. Convert for our convenience, you can do present tense. It's okay, nothing wrong in that. Then, second line, Karshasasti. You should be able to spot the dhatu, Garja dhatu, just recently we saw. Rikara, Upada, dhatus. Sharanji, what did you mean by duplication? The dhatu gets remote pass, you will see the dhatu doubling of the dhatu. Jagarja is doubled dhatu. Yeah, garj, but you don't see the full doubling, part of the doubling you will see. There are rules, okay, we don't know what it is. Karshatastu karam devi kajjena nirakrantata. Karshatastu karam devi kajjena nirakrantata. कर्षतस्तु करं देवी खड्गेन निरकृन्तत कर्षतस्तु करं देवी खड्गेन निरकृन्तत कर्षतस्तु करं देवी खड्गेन निरकृन्तता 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 कर्षतस्तु करं देवी खड्गेन निरकृन्तत Ta is not the निरकृन्तत कर्षतस्तु करं देवी खड्गेन निरकृन्तत. What is not there? Ta is not the दीर्घ ले लिया निरकृन्तत. That's at the end when you chant, it appears to be like that. Okay. Not nirakrintata. Nobody chanted like that. Nirakrintata, then only dirgha. Nirakrintata, that is not dirgha.
करेण च महासिंहं तं च कर्षजगर्ज च कर्षतस्तु करं देवी खड्गेन निरकृन्तत करेण च महासिंहं तं च कर्षजगर्ज च also dirgha you have to say. It is not dirgha. You don't say cha, it's cha only. कर्षतस्तु करं देवी खड्गेन निरकृन्तत करेण च महासिंहन्तं च कर्षजगर्ज च कर्षतस्तु करं देवी खड्गेन निरकृन्तत करेण च महासिंहन्तं च कर्षजगर्ज च कर्षतस्तु करं देवी खड्गेन निरकृन्तत करेण च महासिंहं तं च कर्षजगर्ज च कर्षतस्तु करं देवी खड्गेन निरकृन्तत करेण च महासिंहं तं च कर्षजगर्ज च कर्षतस्तु करं देवी खड्गेन निरकृन्तत करेण च महासिंहं तं च कर्षजगर्ज च कर्षतस्तु करं देवी खड्गेन निरकृन्तत करेण च महासिंहं तं च कर्षजगर्ज च कर्षतस्तु करं देवी खड्गेन निरकृन्तत करेण च महासिंहं तं च कर्षजगर्ज च कर्षतस्तु करं देवी खड्गेन निरकृन्तत करेण च महासिंहं तं च कर्षजगर्ज च कर्षतस्तु करं देवी खड्गेन निरकृन्तत Dhatu is krint dhatu. Krint. Krint is to cut. Dhatu is krint. Not first conjugation. The sixth conjugation. What will be the Kriya Padam? Latlakara Rupam. कृन्तति Yes. कृन्तति Krintati, krintataha, krintanti. Last class we saw past tense also. One अकृन् attagama will come and you will have pratyaya is akrintat, akrintatam, akrintan. Dhatu is parasmipadi. But anyway, he has given atmanepadi. We have to take it as arsha prayoga only. Even though dhatu is parasmipadi, he has used atmanepada pratyaya. So, So what should we take it as? what? You said we have to take it as something. I don't know what that means. परस्मैपदी in परस्मैपदी what will it be Akrintat, abhavat, abhavatam, abhavan, akrintat, akrintatam, akrintan, akrintan. It is author can use. Vyasa, who wrote Devi Mahatmyam? We can use, not you and me. That's what I said. Arsha Prayoga. You cannot Arsha? use. Arsha Prayoga. Okay. Arsha Prayoga. What is Arsha? You studied in Arsha Vidya Gurukulam, huh? Okay. Yeah. Now what is Arsha then? What is Arsha then? I thought it was That higher is- knowledge or something. That Higher which knowledge. dates back Rishi. to the rishis. That which? Dates back to the rishis, which has been in the parampara, perennial. Rishehe idam arshaha arsham. That of the rishis belongs to the rishis. Vidya of the rishis. Vidya which is rishi, that is Shastram envisioned by the rishis. Therefore Arsha Vidya it is. Brahma Vidya is Arsha Vidya. Okay. Next shloka. Tato mahasuro bhuyo mahisham vapura stitaha. Tato mahasuro bhuyo mahisham vapura stitaha. ततो महासुरो भूयो माहिषं वपुरा स्थितः ततो महासुरो भूयो माहिषं वपुरा स्थितः
ततो महासुरो भूयो माहिषं वपुरास्थितः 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 तथैव क्षोभयामास त्रैलोक्यं सचराचरम् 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 ततो महासुरो भूयो माहिषं वपुरस्थितः तथैव क्षोभयामास त्रैलोक्यं सचराचरम् ततो महासुरो भूयो माहिषं वपुरस्थितः तथैव क्षोभयामास त्रैलोक्यं सचराचरम् ततो महासुरो भूयो माहिषं वपुरास्थितः तथैव क्षोभयामास त्रैलोक्यं सचराचरम् ततो महासुरो भूयो माहिषं वपुरास्थितः तथैव क्षोभयामास त्रैलोक्यं सचराचरम् ततो महासुरो भूयो माहिषं वपुरास्थितः तथैव क्षोभयामास त्रैलोक्यं सचराचरम् ततो महासुरो भूयो माहिषं वपुरास्थितः तथैव क्षोभयामास त्रैलोक्यं सचराचरम् ततो महासुरो भूयो माहिषं वपुरास्थितः तथैव क्षोभयामास त्रैलोक्यं सचराचरम् ततो महासुरो भूयो माहिषं वपुरास्थितः तथैव क्षोभयामास त्रैलोक्यं सचराचरम् ततो महासुरो भूयो माहिषं वपुरास्थितः तथैव क्षोभयामास त्रैलोक्यं सचराचरम् ततो महासुरो भूयो माहिषं वपुरास्थितः तथैव क्षोभयामास त्रैलोक्यं सचराचरम् Tataha Mahasuraha, again, it took the form of a Magisha, and Sacharacharam is this Jagat Trilokyam, all the three words. Probhayamasa, not show. Show. Show means he shook all the three What? Loka, Trilokyam. You can do Sandhi Vicheda. You can practice. Next shloka. Tatak kruddha jaganmata chandika panamuttamam. Tatak kruddha jaganmata chandika panamuttamam. ततः क्रुद्धा जगन्माता चण्डिकापानमुत्तमम् ततः क्रुद्धा जगन्माता चण्डिकापानमुत्तमम्
ततः क्रुद्धा जगन्माता चण्डिकापानमुत्तमम् ततः क्रुद्धा जगन्माता चण्डिकापानमुत्तमम् ततः क्रुद्धा जगन्माता चण्डिकापानमुत्तमम् ततः क्रुद्धा जगन्माता चण्डिकापानमुत्तमम् ततः क्रुद्धा जगन्माता चण्डिकापानमुत्तमम् ततः क्रुद्धा जगन्माता चण्डिकापानमुत्तमम् पपौ पुनः पुनश्चैव जहासारुणलोचना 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 ततः क्रुद्धा जगन्माता चण्डिकापानमुत्तमम् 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 पपौ पुनः पुनश्चैव जहासारुणलोचना What is papau? I wanted to ask the same. Hmm? I wanted to ask the Papau. same. So Saptami Vibhakti like Hari, Harau, Papi, Papi Shabda. Papi. What Papi? Not puppy or puppy. Huh? Pa dhatu. What is pa? Pibati, Pibataha, Pibanti. That is the dhatu. Papau, pa. You can see papa, papa. It is duplicated. Something happened. Duplicated means not exactly, but some change will happen. And we can see that pa has become papa and become finally papu. That's what I said, doubling, duplicated. So remote past. Drank. So in the previous verse Lakara, also we have remote Panam. past. Panam is drink. Drink. So she, in the middle of the verse, she is drinking. Huh? What a girl, huh? What a woman if she must be. War is going on, she is enjoying a drink. And then Jahasa plus Arunalochana. What Sandhi?
Savarna Dirgha. Savarna Savana Dirgha. Jahasa, again it is Litlakara. Jahasa Aruna Lochana. Aruna Lochana is eye. Aruna is red. Aruna, Suryaha, red color. So his her eyes became red because she took the pana. What pana she only knows, we don't know. And Jahasa is Asdatu, Asati, Asataha, Asanti, laughing. Jahasa means she laughed, past tense, remote past. So she took a glass of divine drink, and then her eyes became red. Then she laughed. Because she also took, we also can take. No, don't try. She can take. Not okay. Padam Papo. See, simple. Chandik Jaganmata. Kruddha is angered. Tataha means then. These are all Pratama Vibhakti. Kruddha, Kruddhe, Kruddhaha. Jaganmata is, how do you decline Jaganmata Shabda? Rama Rame Rama. Rama. Rama Come on, Shabda. Matra Shabda. How will be Rama Shabda? Mata Mate Mataha. Come on, Oh, After learning 123 classes, still in the no. Mata Mataro Mataraha. Matra Shabda. Jagan Mata, Jagan Mataro, Jagan Mataraha. Charanji? Not Jagan Mata Pratipadikam. Okay. Oh, with that Right. addition of Jagan, won't it change to Akaranta? That is why I thought. Why does it become what rule? By any rule, it doesn't become. You had given some examples, but not with respect to Rukaranta, where it changed the form by No, adding one. it will not become. Jagataha Mata, Jagan Mata, Matra Shabda only. Mata, Mataro, Mataraha. Jagan Mata is Pratama Vibhakti of Jagan Matra Shabda. Chandika is Akaranta. Chandika, Chandike, Chandikaha. All these are Chandika is the agent. Kruddha and Jagannatha qualifiers, Visheshana. Papau, Pibati, Uttamam Panam. The Pana is ultimate Panam, it seems. Soma Pana, maybe. Uttamam Panam Pibati. And again, Aruna Lochana is also like Rama. Aruna Lochana, Aruna Lochane, Aruna Lochana. So Aruna Lochana Chandika, Asati, she laughed. Remote past Jahasa, Asati, you can take Asati. Nanardachasurasopi balaviryamadodhataha. Nanardachasurasopi balaviryamadodhataha. ननर्दचासुरस्सोऽपि बलवीर्यमदोद्धतः ननर्दचासुरस्सोऽपि बलवीर्यमदोद्धतः ननर्दचासुरस्सोऽपि बलवीर्यमदोद्धतः ननर्दचासुरस्सोऽपि बलवीर्यमदोद्धतः ननर्दचासुरस्सोऽपि बलवीर्यमदोद्धतः ननर्दचासुरस्सोऽपि बलवीर्यमदोद्धतः ननर्दचासुरसोऽपि बलवीर्यमदोद्धतः ननर्दचासुरसोऽपि बलवीर्यमदोद्धतः विषणाभ्यां च चिक्षेप चण्डिकां प्रतिबूधरान् विषणाभ्यां च चिक्षेप चण्डिकां प्रतिबूधरान्. What is Vishana? Sorry, not Vishana. Did you say Vishana? Vishanabhyam. Kshamita. Vishanabhyam cha chikshepa chandikam pratibhudharan. Vishanabhyam cha chikshepa chandikam pratibhudharan. Vishana is Vishana. Horns. Now he is a buffalo, right? Oh, Magishasura, buffalo. Vishana is horns. Two horns are there. That's why Vishanabhyam. Bhyam means you have to remember. What is Bhyam? Dvivachanam. Okay. Right? Bhyam is Dvivachanam or Bhagavachanam? Dvi. So whenever Bhyam is there,
Understand Dvivachanam. Vishanabhyam, Tritiya Vibhakti, Dvivachanam it is. By the Vishana, by the horns, two horns. If you say Bhyam, Bhyam, Bis, and all, then you know Sanskritam. Okay, please chant. विषाणाभ्यां च चिक्षेप चण्डिकां प्रतिभूधरान् विषाणाभ्यां च चिक्षेप चण्डिकां प्रतिभूधरान् विषाणाभ्यां च चिक्षेपचण्डिकां प्रतिभूधरान् विषाणाभ्यां च चिक्षेपचण्डिकां प्रतिभूधरान् विषाणाभ्यां च चिक्षेपचण्डिकां प्रतिभूधरान् विषाणाभ्यां च चिक्षेपचण्डिकां भूधरान् विषाणाभ्यां च चिक्षेप चण्डिकां प्रतिभूधरान् विषाणाभ्यां च चिक्षेप चण्डिकां प्रतिभूधरान् Chikshepa, what is, could be the dhatu. Shepa is a चिक्षि kship. Dhatu is kship dhatu. Kship becomes kshe. Upada is e, become a. Shepa, first conjugation must be. Kshepati, kshepataha, kshepanti. Chikshepa is through, past tense. Kshepati, throws. Nanardachasurasopi balaviryamadodhataha Vishanabhyam cha chikshepa chandikam pratibhudharan Nanardachasurasopi balaviryamadodhataha Vishanabhyam cha chikshepa chandikam pratibhudharan ननर्दचासुरस्सोऽपि बलवीर्यमदोद्धतः विषाणाभ्यां च चिक्षेप चण्डिकां प्रतिभूधरान् ननर्दचासुरस्सोऽपि बलवीर्यमदोद्धतः विषाणाभ्यां च चिक्षेप चण्डिकां प्रतिभूधरान् ननर्दचासुरस्सोऽपि बलवीर्यमदोद्धतः विषाणाभ्यां च चिक्षेपचण्डिकां प्रतिभूधरान् ननर्दचासुरस्सोऽपि बलवीर्यमदोद्धतः विषाणाभ्यां च चिक्षेपचण्डिकां प्रतिभूधरान् ननर्दचासुरस्सोऽपि बलवीर्यमदोद्धतः मदोद्धतः विषाणाभ्यां च चिक्षेपचण्डिकां प्रतिभूधरान् ननर्दचासुरस्सोऽपि बलवीर्यमदोद्धतः विषाणाभ्यां च चिक्षेपचण्डिकां प्रतिभूधरान् ननर्दचासुरस्सोऽपि बलवीर्यमदोद्धतः विषाणाभ्यां च चिक्षेप चण्डिकां प्रतिभूधरान् ननर्दचासुरस्सोऽपि बलवीर्यमदोद्धतः विषाणाभ्यां च चिक्षेप चण्डिकां प्रतिभूधरान् What sandhi is Madodataha? Mada is her. And what is the other word? उद्धतः उद्धतः So, Guna sandhi. Mada is intoxicated. Mada, we say no? Mad. Bala virya, because of the virya, the strength. He is intoxicated by strength. Uddataha means he is provoked, intoxicated by his strength. Saha, kaha, asuraha. Nanarda, what is Nanarda? Nard, dhatu. First conjugation. नृ Not nr. Nard itself first dhatu. Okay. Nardati, nardataha, nardanti. Narda means shabde, to make sound. Here what? Asura will just make sound, soft sound. Roared. That's what we have to take. Nanarda. This is what duplication I said. Nana. Nanarda. It's the kriya padam. Nanarda. Similarly, chikshepa kriya padam. But to spot the kriya padam, and you see easily you can spot which conjugation
I mean, with whatever knowledge we have, we can try. Possible. Then Saha, the Asuraha did, and Vishanabhyam by his two horns he threw. What did he throw? Bhudaran. Yeah, keep the dictionary always right on the table, reading table. Bhudara is Parvata ityartaha. Bhudaran, what vibhakti, what vashanam? 2, 3. Raman. So that is the object of throwing. In the parliament, people throw mic. But here he throws the mountain, these two horns, towards Chandika, towards Devi, right? Sachatan prahitam stena churnayanti sharotkaraihi. Sachatan prahitam stena chur. Okay, wait, it doesn't come. Sachatan prahitam stena churnayanti sharotkaraihi. सा च तान् प्रहितांस्तेन चूर्णयन्ती शरोत्करैः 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 सा च तान् प्रहितांस्तेन चूर्णयन्ती शरोत्करैः. What is churna? In Ayurveda, they give churna, right? powder. Make this powder. That's what Devi does. She pulverizes. And what's on the pragitam stena? Rephanuswara. So, tan pragitan. Tena. Tan pragitan, then tena. Tan pragitan, qualifying. Tan, those. Budaran, which Budara, which Yaraka, which Asura threw at a Devi. That Sa Devi, Tan, Prahitan, that which is hurled at her, she pulverizes by her arrows. Sharot Karehi. So by her arrows, she Sharo Utkara. Utkara means cluster of arrows, rain of arrows. By that she powders, pulverizes. Uvachatam madhodhuta mukharaga kulaksharam. Uvachatam madhodhuta mukharaga kulaksharam. उवाच तं मदोद्धूतमुखरागाकुलाक्षरम् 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 उवाच तं मदोद्धूतमुखरागाकुलाक्षरम्. Mukharaga means the face turned red. Akulakshara means akshara is letters, words. The words are akula is it is not clear. So because Devi is intoxicated, so Madhoduta, because she drank wine in the midst of the battle, drinking and fighting, she is. So because Madhodhuta, intoxicated with because of the wine,
her face became red and she uttered something which is not clear. Uvacha, that's what next shloka is. Devi Uvacha. Devi spoke. Sa chatan pragitam stena churnayanti sharotkaraihi. Uvachatam madhodhuta mukaraga kulaksharam. Sa chatan pragitam stena churnayanti sharotkaraihi. Uvachatam madhodhuta mukharaga kulaksharam. सा च तान् प्रहितांस्तेन चूर्णयन्ती शरोत्करैः उवाच तां मदोद्धूतमुखरागाकुलाक्षरम् सा च तान् प्रहितांस्तेन चूर्णयन्ती शरोत्करैः उवाच तं मदोद्धूतमुखरागाकुलाक्षरम् सा च तान् प्रहितांस्तेन चूर्णयन्ती शरोत्करैः उवाच तं मदोद्धूतमुखरागाकुलाक्षरम् सा च तान् प्रहितांस्तेन चूर्णयन्ती शरोत्करैः उवाच तं मदोद्धूतमुखरागाकुलाक्षरम् सा च तान् प्रहितांस्तेन चूर्णयन्ती शरोत्करैः उवाच तं मदोद्धूतमुखरागाकुलाक्षरम् सा च तान् प्रहितांस्तेन चूर्णयन्ती शरोत्करैः उवाच तं मदोद्धूतमुखरागाकुलाक्षरम् सा च तान् प्रहितांस्तेन चूर्णयन्ती शरोत्करैः उवाच तं मदोद्धूतमुखरागाकुलाक्षरम् सा च तान् प्रहितांस्तेन चूर्णयन्ती शरोत्करैः उवाच तं मदोद्धूतमुखरागाकुलाक्षरम् Churnayanti, what Purusha, what Vachanam? What Purusha, what Vachanam? Anyone? What Arvindji? What Sindhuraj? What Vachanam? What Purusha, what Vachanam? Churnayanti. Patati patataha? पठन्ति चूर्णयति चूर्णयतः चूर्णयन्ति is that how it is? No, it is not. That's what I'm asking. It is not Churnayanti, it is Churnayanti. It is not Rasva. Dirgha. It's not a Kriya Padam. Therefore, Pratama Purusha, what Vachanam, the question itself is wrong. But nobody has answered. Thank God. Otherwise, I would have asked you how it is. Escaped. Churnayanti is Ikaranta Shabda, Nadi Shabdavat. It's not a Kriya Padam, it's a Nama Padam. Churnayanti referring to Devi, Sa Churnayanti, not E, it is. So it is not a Kriya Padam. Okay. Fine. We can derive a Pratipadikam from a Dhatu. It's called? Kridanta. Yeah, Kridanta. This is a Kridanta. Present participle. Devyuvacha Garja Garja Kshanam Mudha Madhu Yavat Pibhamyaham. Garja Garja Kshanam Mudha Madhu Yavat Pibhamyaham. देव्युवाच गर्ज गर्ज क्षणं मूढमधु यावत् पिबाम्यहम् गर्ज गर्ज क्षणं मूढमधु यावत् पिबाम्यहम् देव्युवाच गर्ज गर्ज क्षणं मूढमधु यावत् पिबाम्यहम् गर्ज गर्ज क्षणं मूढमधु यावत् पिबाम्यहम् देव्युवाच गर्ज गर्ज क्षणं मूढमधु यावत् पिबाम्यहम् देव्युवाच
गर्ज गर्ज क्षणं मूढमधु यावत् पिबाम्यहम् देव्युवाच गर्ज गर्ज क्षणं मूढ मधु यावत् पिबाम्यहम् गर्ज गर्ज क्षणं मूढ मधु यावत् पिबाम्यहम् मया त्वयि हते त्रैव गर्जयिष्यन्त्याशु देवताः मया गर्जिष्यन्त्या sorry what did you say गर्जिष्यन्त्याशु. yeah You what did you said say गर्जयिष्यन् something. okay मया त्वयि हते त्रैव गर्जिष्यन्त्याशु देवताः मया त्वयि हते त्रैव गर्जिष्यन्त्याशु देवताः. मया त्वयि हते त्रैव गर्जिष्यन्त्याशु देवताः. मया त्वयि हतेऽत्रैव गर्जिष्यन्त्याशु देवताः मया त्वयि हतेऽत्रैव गर्जिष्यन्त्याशु देवताः मया त्वयि हतेऽत्रैव गर्जिष्यन्ताशु देवताः मया त्वयि हतेऽत्रैव गर्जिष्यन्त्याशु देवताः मया त्वयि हतेऽत्रैव गर्जिष्यन्त्याशु देवताः मया त्वयि हतेऽत्रैव गर्जिष्यन्त्याशु देवताः देव्युवाच गर्ज गर्ज क्षणं मूढमधु यावत् पिबाम्यहम् मया त्वयि हते त्रैव गर्जिष्यन्त्याशु देवताः गर्ज गर्ज क्षणं मूढमधु यावत् पिबाम्यहम् मया त्वयि हते त्रैव गर्जिष्यन्त्याशु देवताः देव्युवाच गर्ज गर्ज क्षणं मूढमधु यावत् पिबाम्यहम् मया त्वयि हतेऽत्रैव गर्जिष्यन्त्याशु देवताः देव्युवाच गर्ज गर्ज क्षणं मूढमधु यावत् पिबाम्यहम् मया त्वयि हतेऽत्रैव गर्जिष्यन्त्याशु देवताः देव्युवाच गर्ज गर्ज क्षणं मूढमधु यावत् पिबाम्यहम् मया त्वयि हतेऽत्रैव गर्जिष्यन्त्याशु देवताः गर्ज गर्ज क्षणं मूढमधु यावत् पिबाम्यहम् मया त्वयि हतेऽत्रैव गर्जिष्यन्त्याशु देवताः देव्युवाच गर्ज गर्ज क्षणं मूढमधु यावत् पिबाम्यहम् मया त्वयि हतेऽत्रैव गर्जिष्यन्त्याशु देवताः देव्युवाच गर्ज गर्ज क्षणं मूढमधु यावत् पिबाम्यहम् मया त्वयि हतेऽत्रैव गर्जिष्यन्त्याशु देवताः देव्युवाच गर्ज गर्ज क्षणं मूढं मधु यावत् पिबाम्यहम् मया त्वयि हतेऽत्रैव गर्जिष्यन्त्याशु देवताः गर्ज गर्ज क्षणं मूढ मधु यावत् पिबाम्यहम् मया त्वयि हतेऽत्रैव गर्जिष्यन्त्याशु देवताः what is garja garja there is no pratyaya there tipta shi siptasta mip no pratyaya is it is lot lakara we have not seen we will be seeing garjatu garjatam garjantu garja tvam garja you roar man you roar how long you will roar till I drink pibami aham that madhu pibami yavat kshanam till then you roar I will finish you after that when you are killed by me garjishyanti future tense same dhatu garjishyanti all the devata will roar happily after I kill you
future tense. Those things we will not see now. Anyway, just sometimes Garjishyanti, Patishyanti will read. Kadishyati will eat. Garjishyanti Bhagavachanam. Garjishyanti plus Yashu, Ashu. Sandhi is Yen. Yen Sandhi. That's why Garjishyanthyashu Devataha Bhagavachanam. That is why Garjishyanti. Anti. Okay, Anti. ऋषिरुवाच एवमुक्त्वा समुत्पत्य सारूढातं महासुरम् एवमुक्त्वा समुत्पत्य सारूढातं महासुरम् ऋषिरुवाच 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 एवमुक्त्वा समुत्पत्य सारूढातं महासुरम् एवमुक्त्वा समुत्पत्य सारूढातं महासुरम् पादेनाक्रम्य कण्ठे च शूलेनैनमताडयत् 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 I think this is what we see in the Durga picture. You see that Durga Padena Akramya is she presses the Asura in his throat and by Shula he kills. This is what in Durga picture you see. Maybe whoever has drawn the picture of Durga would have visualized this. So Sa Aruda, she climbed upon him, Madhyamahasura, and Padena Akramya, pressing the Kanta, his throat, and by Shula, he strikes. That's what Durga picture you see. That Asura Deep, on the Asura Devi is standing and pressing him by throat and killing with the trident. Shula. Rishiruvacha eva mukta samutpatya sarudha mahasuram पादेनाक्रम्य कण्ठे च शूलेनैनमताडयत् एवमुक्त्वा समुत्पत्य सारूढातं महासुरम् पादेनाक्रम्य कण्ठे च शूलेनैनमताडयत् ऋषिरुवाच एवमुक्त्वा समुत्पत्य सारूढातं महासुरम् पादेनाक्रम्य कण्ठे च शूलेनैनमताडयत् ऋषिरुवाच एवमुक्त्वा समुत्पत्य सारूढातं महासुरम् पादेनाक्रम्य कण्ठे च शूलेनैनमताडयत्
ऋषिरुवाच एवमुक्त्वा समुत्पत्य सारूढातं महासुरं पादेनाक्रम्य कण्ठे च शूलेनैनमताडयत् ऋषिरुवाच एवमुक्त्वा समुत्पत्य सारूढातं महासुरं पादेनाक्रम्य कण्ठे च शूलेनैनमताडयत् ऋषिरुवाच एवमुक्त्वा समुत्पत्य सारूढातं महासुरं पादेनाक्रम्य कण्ठे च शूलेनैनमताडयत् ऋषिरुवाच एवमुक्त्वा समुत्पत्य सारूढातं महासुरं पादेनाक्रम्य कण्ठे च शूलेनैनमताडयत् ऋषिरुवाच एवमुक्त्वा समुत्पत्य सारूढातं महासुरं पादेनाक्रम्य कण्ठे च शूलेनैनमताडयत् ऋषिरुवाच एवमुक्त्वा समुत्पत्य सारूढातं महासुरं पादेनाक्रम्य कण्ठे च शूलेनैनमताडयत्. How do you split this? Shulenainamatadayat. अनेन शूलेन एनम् अताडयत्. Yes, अने- Shulena. Tritiya Bhakti Ramena Phalena. Enam. Enam is Eshaha Yeto Yete. Etam Enam. Eto Enan. Etan Enan. Etat Shabda, you should know. Then we have the Kriya Padam Atadayat. A is therefore what Lakara must be. Past. So I remove it. And this is Pratyaya, I Tadayati. also remove it. Then what Tadayati. is it? We have Tadaya. Tadaya is the Anga. So Tadayati, Tadayataha, Tadayanti, present tense. This is the Anga. 10th conjugation. All this we are going to see. Tadaya. So with a little knowledge, you can do so many things. Okay, we'll stop here. 41 we will see next class. Om Purnamadav Purnamidam Purnat Purnamudachyate Purnasya Purnamadaya Purnamevavashishyate Om Shanti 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 Harihi Om Shri Gurubhyo Namaha Harihi Om Yadakshara Padabrashtam Matra Hinam Tuyad Bhavet तत्सर्वं क्षम्यतां देवि प्रसीद परमेश्वरी विसर्गबिन्दुमात्राणि पादाक्षराणि च न्यूनानि चातिरिक्तानि क्षमस्व परमेश्वरी ॐ तत्सत् सर्वं ब्रह्मार्पणमस्तु धन्यवादः धन्यवादः. हरि ओम जी. धन्यवाद शरण जी. धन्यवादः शरण जी. धन्यवादः Charanji, Yeah. what is the significance of the Gupta Navratri and how is it different from the other